kue. Capek eh tibo leh, tadi pun telepon lah tibo je. Aduh. Lah takagek lah kan. Capek tu tibo, Pak. Wak sangko kok, tadi pun nelpon, pun langsung tibo, heran, Pak. Wah, iyo. Kok awak baduo barangkek ko, Pak? Hah? Apa kama? Ka pakan lah, kama lah. Apa satanyo? Eh, apa ka pakan lah? Pai kama jo? Buya jadi. Sari. Eh, kama dah? Oh, ya, kama dah? Ya, awak sangko kok traktir tadi dah salah masuak, Pak. Oh, iyolah. Ya, maaf, ya. Assalamualaikum. Ada? Tempat awak tingga. Oh, di tempat tingga kau lah. Sampai kama ada, Bang? Pakanbaru. Pakanbaru, wah, banyak anak nak bawa, ah. Iyo, inyo kandak nan di sinan. Sabana dibagi kita di sinan ko. Oh, iyo dah. Iko. Anu, mah. Kalau barangkek. Ayolah, hati-hati dah, ya. Terima kasih banyak lah. Udah ya, nelpon tadi. Travel. Ah, lah salah naiak oto, oto gubernur, nak sangko kok travel tadi. Ya, si malompek se jo oto, nak bacaliak pulo nomor oto. Yo, tapi suruah tunggu di lua tadi. Tu tunggu, sangko kok itu tadi, mah tantu doh, ah. Alah puta-puta ambo cari ajo tadi. Ah, ya, ya. Kok, barang ka pakan ni, Bang? 150, ah. 150, ah? Iya. Kalau barang ko? Barang perai ajo. Buang perai? Iya. Oh, kalau bantuak tu, barang wak tu lah pai, awak ndak usah lai ka perai, antan ka lamaik lah deh. Balik calo ajo tu. Iya, antan tu, barang perai mah, antan ka lamaik. Iko lah mak diajo se tuan mah. Cuma alah, udah nyampe perai tadi kan, awak pai lai, bukan. Weh, dah. Jo. Antan ka lamaik. Jo, barang wak ko. Perai. Jo.